symud yn ôl wedyn at gasgliad 1. A mi hoffwn ni na ategu yr casgliad hwnnw sy'n deud bod y pwyllgor yn siomedig iawn ynghylch diffyg ymgysylltiad yr ysgrifennydd gwladol a'r ddatganoli cyllidol yng Nghymru. Dwi'n digwydd credu bod agwedd ysgrifennydd Cymru tuag ato ni fel sefydliad yn hyn o beth yn gywilyddus. Mae copi yn fan hyn o'r llythyr gan yr ysgrifennydd gwladol at gadeirydd y Pwyllgor Cyllid, lle mae o'n sôn am fod yn atebol i'r Senedd yn San Steffan ac nid i y Cynulliad Cenedlaethol. Wel, mae Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn gorff democrataidd sy'n cynrychioli buddiannau pobl Cymru. Os ydy y cynulliad hwn a'i bwyllgora yn ei gweld hi'n iawn i ddal pwy bynnag i gyfri yn cyfrifoldeb ni ydy gwneud hynny ac nid dewis Alun Cairns nag unrhyw weinidog gwladol arall ydy gosod ei hun uwch law atebolrwydd i bobl Cymru. A gallai ddim gwneud y pwynt hwnnw yn gryfach. Mae o yn fodlon, meddwl o siarad ag unigolion fel aelodau cynulliad am y peth. Mae o'n fodlon siarad a rhoi tystiolaeth i Bwyllgor Dethol Materion Cymreig San Steffan am y peth. Hynny ydy, mae o'n barod i ymwneud ar mater ac i ateb cwestiynau, ond yr unig gasgliad allai i ddod iddo fo ydy i fod o yn ddirmygus tuag at y sefydliad hwn. A dwi'n synnu weld o'n ceisio gosod muriau rhwng prosesau trethiannol Cymreig newydd a yr drefn drethiannol sy'n dal yn cael i rhedeg yn ganolog ar lefel Brydeinig. Mae yna ryngweithio rhwng prosesau yng Nghymru a prosesau yn San Steffan, a mae'n gwbl allweddol yn bod ni'n gallu gofyn cwestiynau i gynrychiolydd Cymru yn San Steffan a'i fod ynta yn clywed yn uniongyrchol ganddo ni fel Senedd Democrataidd i Gymru be'n union ydy yn pryderon ni a'r math o sicrwydd da ni angen ar ystod o faterion yn ymwneud â phwerau trethiant.